Ehón Jeliya dhíp hoódde dhiya híbar mazé 130 zonor uore Ruáingga Musolman iín zór edde boiyaror zoriya gura gura fuain ókkol, bura bura manúic ókkol tobiyot hóraf ói baade dukkór hálotor mazé asé. No Bangladecór uzu goli farer, no Bormar uzu zai farer. Manúic iín dhiya híbar mazé mockilor hálotor mazé bazi asé de yían. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 tarík, 7 mac, 2025-ot Arkan Daily News or torfóttu onora beggúnore istekbal goromor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor iín óiye de, 130 zon Ruáingga Musolman Buddhist terrorist Mog bagir zulumor zoriya bordac gorí no fari foran basaibálla Bangladecór zobinor mazé farar goi de híntun Bangladecór border guard fulic ókkole dóri loiyóre Bormat wafes foóñsai diyé de hóbor. Arkanor Mondur hárittún 130 zon Ruáingga Musolman Buddhist terrorist Mog bagir zulumore bordac gorí no fariyóre foranore basaibálla buliyóre Bangladecór zobinor mazé toitta sáhara loibálla zargói de manúic únore Bangladecór hókumotor torfóttun dóriyóre gereftar gorí loi baade Bormar zobinor mazé, Bormar elakar mazé wafes foóñsai diyé de yían hóbor faa giyé. Julai macór 25 taríkka Buddhist terrorist Mog bagir dalal ókkole 130 zon Ruáingga Musolman iínottún matá gona 7 lak tiañ dóre loiyóre Mondur hárittún niyoliyóre Bangladec edde Bormar dormiyanot Jeliya dhiya hoóde íbar mazé ek rait ekkán rakíyóre Julair 26 taríkor din fozorottót Bangladecór zobinor mazé foóñsai diyóre Buddhist terrorist Mog bagir dalal ókkol wafes gilgói. E 130 zon Ruáingga Musolman iínore Bangladecór border guard fulic ókkole dekíyóre gereftar gorí loi baade 27 taríkka Jeliya dhíp hoóde dhiya híbar mazé wafes foóñsai diyé de hóbor faa giyé. E 130 zon Ruáingga Musolman iín Mondur de Busidongot Buddhist terrorist Mog bagiye zalonor zoriya nizottún asé de só sombotti ókkol ziín asé, iínore besi baade, hóssa loi baade, Buddhist terrorist Mog bagir dalal ókkolore tiañ 7 lak tiañ dóre diyóre Bangladecór zobinor mazé toitta sáhara loibálla Ruáingga Musolman buli hoi zana giyé. Ehón Jeliya dhíp hoóde dhiya híbar mazé 130 zonor uore Ruáingga Musolman iín zór edde boiyaror zoriya gura gura fuain ókkol, bura bura manúic ókkol tobiyot hóraf ói baade dukkór hálotor mazé asé. No Bangladecór uzu goli farer, no Bormar uzu zai farer. Manúic iín dhiya híbar mazé mockilor hálotor mazé bazi asé de yían hóbor faa giyé. Arkanor Mondur de Busidongore Buddhist terrorist Mog bagiye kobza gorí loilóti Arkanor bútore asé de mozolum Ruáingga koum ókkolore zulum ókkol gorí gorí gollot elzam ókkol lagai lagaiyóre manúic ókkolore zogorai der, lamba thaimolla ziyólot der, maddór gorér, manúic ókkolottún beca beci di no fare de hédun hédun tiañ ókkol magi magiyóre gunári lor, dóri dóri loi zaiyóre baijje baijje mari féler. Endilla zulum ókkol gorér de tolla manúic ókkole bordac gorí no fari mojburan ói baade nizor wotonore sári diyóre Bangladecór mazé aái zargói de manúic ókkol beca beci asé. 2024-ottú lóti cúru gorí ehón foijjonto Buddhist terrorist Mog bagir zulumor zoriya Mondur de Busidongottún miliyóre Bangladecór zobinor mazé toitta sáhara loiyé de 1.5 lakor uore óiye de yían UNHCR or riport motafe zana giyé. Buddhist terrorist Mog bagiye añára Ruáingga Musolman ókkolore, bekusur Ruáingga Musolman ókkolore endilla gorí zulum gorí goríyóre Arkanor zobinottún fúrai féler. Arkanor zobinottún neli aái zargói, hodukkún tará zogorai di mari féler ar hodukkún tará ocánti di baade zobinottún bair gorí der. Endilla soledde, endilla hálot ibá muúmikká zodi ar 5 bosór tákedde óite gile Arkanor zobinor bútore añárar koum uggúa yó no tákibo. Añárar koum ókkolore zendilla gorí Buddhist terrorist Mog bagi ibáye fúrai féler, mojburan gorí goríyóre decóttun niyalai di féler. Toi añára aijjó foijjonto endilla gorí sai kiyólla táikki? Añárar hodukkún mujahidin báiyain ókkol asó de yá, tuáñra berkúl sai no tákiba. Añárar Ruáingga Musolmanor fara ókkolore tuli di baade Mog ókkolore fara ókkol buwa gorai diyé de, fara híinor mazé góli baade Mog ókkolore target goró. Mog híinore nin haram gorí do, cánti haram gorí do, zobin yíanor mazé tái no faro hon gorí do. Endilla zodi hoggúa goijjé hoilé Mog ókkole tái horat loi baade Mondu Busidongore eri di baade oinno mikká zaibo goi. Añárar Arkanore háli gorí di tará zoggói. Toi zaile goi fisottún añárattú Mog loiyóre, terrorist Mog bagi híbar loiyóre añárattú kéla foribó deri. Itar loi fise kélaiyum. Agottú pablik inore decóttu nela di félo. Pablik inore ocánti dile pablik in decóttu neliyóre dáibo goi de. Añárattú yían gorá foredde ek lomborot. Báiyain ókkol beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar goi de.